Pil Accept your classmates' differences. We are all unique and perfect in our own way. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Kapingki oh alehda wekpeseng oh mour en iangomw tohn sukuhl, pwe kitail koaros wekpeseng ni soangen mwohmw tohto. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. Let's give them all the vibes we got. Drinking on kava, pouring up. Keep it lit up in my cup. Got the four stars on my neck. Keep that blue flag always on deck. Me and our soldiers, get up, stand up. Let's hit 'em with a flex. Hey, hit 'em with a flex. Hey. Yeah, it's a V6 production. We got Ray, Rude Boy, Wawa, and Lava Lava. G-Willa. spouse should be two things, who and what she wants. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Serepein koaros kak wia soahng riau, ihs oh dahme e men wiahla. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. Yes, sir. MS. People, keep your roots on fire. Roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Pohnpei. Sapwellime kaselel. Rorowei. Sapwellimatail serpatil. Koasokoasoia. Sansal dake nanai sinwelimo. Sansal dake nanai sinwelimo. Sinwelimo. Keep your roots on fire. Sinwelimo. Keep your roots on fire. Sinwelimo. Keep your roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Keep your roots on fire. Welcome to Pohnpei, land of the sea. Hands warm from the sea and the land. Can't you see, from the coconut trees to the palm beach? Sipping, chilling, sitting down at the palm beach. Learning traditional ways like sailing in the vast ocean. The highways of the elders, the ancestors, the star readers, and how to read the land and pay respects to both sea and land. Know your culture, know your clan. People for agriculture, this is where it began. History represented in tats, and that's that black ink stats. People, keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. People, keep your roots on fire. Roots on fire. Roots on fire. Sansal dake nanai sinwelimo. Sampah sapwen lokolok, oh wasahn lilisida, wia omw peren, pwe pahn pil salada. Kaidehn ken tuhkihla dahme I kin pahn lel reh ni omw apwal koaros. I pahn lel reh ni omw apwal koaros sampah. Ngehi pwundi tamataman kanaiehng pilen mese. A ma e mwasal sang uhk, pilen mese keredi. I'll be there before the next teardrop falls. If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. And if he ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop fall. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrop that you cry. A ma e mwasal sang uhk, pilen mese keredi. I'll be there before the next teardrop falls. I pahn lel reh ni omw apwal koaros sampah. Ngehi pwundi tamataman kanaiehng pilen mese. Behind every successful woman is a tribe of other successful women who have her back. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and US Embassy. Mweidahn emen emen lih e tepsang ni utuhtpene pwihnen lih akan. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. Kaselehlie. Kalahngan en kupwurkan koaros me ketin kapkapaido ko, komw kamweit sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Mehn kapkapw aht tungoal sang kausapw Terewek Deloniel Nett nan wehin Pohnpei nan Kahnde Kapatapat Micronesia, me kin broadcast ni kilohertz 104.79 ni kapwurdahn sapwellimarda tungoal AM radio kan, 88.3 megahertz ni kapwurdahn sapwellimarda tungoal FM radio kan. Nan mehn kapehse teikan mi YouTube oh Facebook live feed pohn V6H, oh pil iang FSMTC cable TV channel 22. Maing ko, kitail ketin kamweitkihla leng koul en Pohnpei kaselel me leng patohwan Teardrop Falls, sang pwihn en koul Ruth Boy oh Brad Philip, pihpihwong pwurehng sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pepehse wei nan sapwellimatail program, kumwail konehng mehlel atail en ketin mwahu pahn audepen sapwellimatail radio program en rongen rahnwet me pahn pidada FSM Presidential Inauguration de kasarawien weliepen FSM kan. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal souradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni I Kohno Rehk Sohkohn Pohnpei, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isohnahnken ko, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iei sapwellimatail rongen rahnwet oh e pid FSM Joint Presidential Inauguration de kasarawien weliepen FSM kan. Wehin FSM ketieng nan doadoahk en Joint Presidential Inauguration de kasarawien President, Vice President, oh FSM Congress ni FSM Congress Chamber, me patoh Palikir ni Sulai 26, pahr 2023. Oh theme de oaralap en inauguration wet katitiki ni patohwan wai, Our Unity is Our Strength and Prosperity. Me kak kawehwehdi ong ni mahsen en Pohnpei, sapwellimatail ehupene wia kakehlapen oh keirdahn sapwellimatail wehi. Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, me patohwan wia sakaradahn kasamwasam ong koaros me ket de patoh nan kasarawi wet oh nan ah tungoal sakarada, e patohwan sakarakihda ni sansal me Pohnpei inenen kapingki ah kak wia host de pwehl ong doadoahk kesempwal wet. E pil patohwan weliandi Pohnpei oh kasalehda me koapworopwor oh likilik laud mie pohn Simina Palik Administration me ehupenen doadoahk en katangahwei wehi wet mwowe pahn inenen soanamwahu. Kasarawi wet pil wia ansou mwahu ehu ong tohn wehin FSM en kak ketin kupwukupwure, kamkamana, oh loalopwoat ong shared visions de oaramen oh pwukoa kan me kin kadakpene de kihpene tohn wehi wet. E patohwan sair kaweid pwoat sang FSM former President Toshio Nakayama, me patohwan me wehi wet rasehng iahia ehu me paliwar ehute ahpw poahsoankihda sangasangen pohkai, oh ire wekpeseng kan me mie re sohte katohre kitail peseng ahpw re sewese kitail en kak keirda ni soangen mwohmw tohto. E pil patohwan kapingkihong irail weliepen wehin liki kan me iang patohng kasarawi wet arail tungoal pwarodo me wia kasalepen utuht oh ehupene me kin poatopoat nanpwungen irail oh FSM. E pil patohwan kapingkihong tohn wehin FSM sapwellimarail oh arail tungoal utuht ong ni apwalipen doadoahk kan me kin kolokol oh katanga wehi wet. Pwehki met, e pil patohwan kangoangehki koaros en nannantihwei oh sawaspene ong ni doadoahk kan me re kin wia pwe wehi wet en kak keirda mwahu ong irail dien mwuhr kan. E patohwan, me kaidehn kitail a ihs, me kaidehn met a ia. E patohwan kaimwisekihla ah tungoal sakaradahn sapwellimen wehin Pohnpei congratulations de kaping ong President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, Vice President en FSM, The Honorable Aaron P. Palik, Speaker en FSM Congress, The Honorable Esmond P. Moses, oh tohn mwomwohd ke-23 en FSM Congress pwehki pwukoa lap me re pahn taukier wehi. President Simina patohwan patohng sakarada wet oh kapingkihong koaros me iang towehda kasarawi wet arail tungoal tuht oh friendship de menimen me kin sansalohng wehi wet. E patohwan sakarkihda me Semina Public Administration pahn patohwan wia uwen kak koaros en ehupene ong ni wiepen doadoahk kan me ira taukier ong wehi wet oh pwehki pwukoa lap wet, e patohwan pekipekihte kupwuren wehi ong ni apwaldahn pwukoa kesempwal akan me mie. E pil patohwan pohnese oh kapingki doadoahk kesempwal de leadership en irail former FSM leader de irail akan me katengehda wehi wet leledo wasa e patoh ie rahnwet. Iei wahn arail tungoal doadoahk me alahda soahng mwahu kan koaros me pweida rahn pwukat. Kaping tohrohr ong irail weliepen state kan, kepina, legislature, oh government en wehi tikitik kan nan FSM pwehki pwukoa kesempwal akan me re pil pahkihong wehi wet. Komw mahsanih oaritikpen sakarada pwukat nan live video en rahno me patoh nan V6AH YouTube channel. Me ketin oh patohwan patohng kasarawi wet iei irail soupeidi kan en wehin Pohnpei, weliepen Diocese of the Caroline Islands, Bishop Julio Angel, irail tohn Diplomatic Corps, de weliepen wehin liki kan, weliepen government oh non-governmental organization kan me patoh FSM, lapalap oh weliepen government en wehi pahieu kan nan FSM, oh pil iangahki tohn wehi unsek. Iei Bishop Angel oh Reverend Midian Jeanette me ketin de patohwan wia loulou en rahno. Oh irail pwihn en koul sang Sadoan nan wehin Chuuk me patohwan wia koul de kamweit ni kasarawi wet. A irail pwihn en koul sang Pacific Mission Fellowship me patohwan koulki FSM National Anthem ni ritidahn kasarawi wet. Kaping kalahngan ong sponsor de irail akan me patohwandahr arail tungoal tohto de sawas ong ni doadoahk kesempwal wet, oh irail pwukat iei me iangahki FSM Telecommunications Corporation, FSMTC, Ramp and Maida Law Firm, Micronesia Registration Advisors, MRA, Bank of the FSM, CITIC Pacific, Moylan's, Palau Shipping Company, FIDO, FSM Development Bank, Blacksun Corporation, GPPC, NIH Corporation, Pohnpei Utilities Corporation, PUC, Construction Block Corporation, WAAP, Truck Transportation Company, Liangton Overseas Fisheries, Bank of Guam, Chuuk Public Utility Corporation, CPUC, Mariana Express Lines, L5 Hotel, Kiowa Shipping Corporation, Sea Transportation Agency, Trapel, Micronesia Insurance Management, XIX Store, oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation, de V6AH. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, iet met audepen sapwellimatail radio program en rongen rahnwet me pidada FSM Presidential Inauguration de kasarawipen weliepen FSM kan. Pipihwong kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 41 mwo, kupwurmahk minit 42 mwo kuloak 1. Kupwurmahk minit 42 sipalalahr kuloak 12 de minit 12 mwo kuloak 1. Maing ko, kitail pahn ketin sapahl ie pepous pwe I nan semwetail program komwi. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above. And I will love you, Micronesian girl. I men tohn kariu kalahng ehu wasahn, pahn tohn ireu me lomwlomwur. I men tohn kamwohdadahng ukohn ehu takaien, wasa me ros pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelehng. Teach your son to respect women and girls. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the U.S. Embassy. Kaiahnehda omw tungoal pwutak en kak tungoalenki wahu ong lih akan. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh U.S. Embassy. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei netikihla de pwainda pwulak me tikitik sang inches 14. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei netikihla de pwainda peneinei mwanger koaros oh iangahki samenip, sawi, sawi pwilied me tikitik sang inches 14. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei netikihla de pwainda oarong me tikitik sang inches 14. Oh pil sohte mweimwei netikihla de pwainda koahng me tikitik sang inches 14. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei netikihla de pwainda pwahlahl me tikitik sang inches 10, oh pil sohte mweimwei netikihla de pwainda kertakai oh kerlel me tikitik sang inches 10, oh pil sohte mweimwei netikihla de pwainda mwomwei me tikitik sang inches 10. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapwkapwaiada oh komw komweit sang sapwellimar V6H Radio lengin Pohnpei. Ngetketda aht tungoal ngihl sang kousapw sarawi kelen ier net nan wehin Pohnpei nan kahnde kapatapata Micronesia. Me kin broadcast ni kilohertz 1449 ni kapwuldahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 88.3 megahertz ni kapwuldahn sapwellimamwail FM radio kan. Nan mehn kapehse teikan me iei YouTube oh Facebook live feed pohn V6H, oh pil iang FSMTC cable TV channel 22. Ma ehu kuloak nan sapwellimar station ansou kiset, minit 32 sipwelelahr kuloak 1 de minit 28 mwohn kuloak 2. Maing ko, mwohn atail wiswei nan sapwellimatail program, kumwail konehng mehlel kitail en ketieng ketieng karongepene audepen pakair kan me konehng sansal ong kupwur akan. Mehn kair me pahn patohsang de Pohnpei Legislature, pwihn en koukosonned en wehi pokon en Pohnpei. Sakarada wet wiaudahr pwehn sakarada koaros me pwihn en koukosonned en wehi pokon en Pohnpei keisek pahn pousehla arail tungoal tiepene tohrohr ke 29 de 29th special session Niepeng, August 17, pahr 2023, kuloak 10 nimenseng nan Chamber Legislature nan Kolonia. Tiepene wet ritidahn wehi pokon. Kalahngan. Mehn kair me pahn sang Sokehs Municipal Government me pidada nomination petition ong sehr en Chief Magistrate oh sehr en Council. Nomination petition kan ong sehr en Chief Magistrate oh Council en wehin Sokehs pahn patohda ni August 14 ni ohpis en wehin Sokehs oh kopwurupwurkene rehn election chairman September 27, pahr 2023. Sehr en Chief Magistrate, petition ong sehr en Chief Magistrate pahn kin anahne sain en soun usuhs 25 oh isais mihmi ni tala 25. Aramas emen me mahkier sounpar 30, me pil wiahier towe mehlel en wehin Pohnpei sounpar 20, oh pil wia towe mehlel en wehin Sokehs erein sounpar 15. Sohte dipwikihdihp toutou ehu nan mour en mwoalen kopwung en Trust Territory en Gun de Kapatapato Micronesia, state de mwoalen kopwung en dihp ehu kak en wia candidate ong sehr en Chief Magistrate en wehin Sokehs. Sehr en council, petition ong sehr en council pahn kin anahne sign en soun usuhs 105 oh size en tala 15. Aramas emen me mahkier sounpar 25, wiahier towe mehlel en Pohnpei sounpar 20 oh towe mehlel en wehin Sokehs sounpar 5, oh pil wiahier tohn lepdi me pahn usuhs loale sohte mwotomwot sang sounpar 1, kak en wia candidate ong sehr en council men. Kalahngan, sign Towson Abutmai, election chairman en wehin Sokehs. Mehn kair me pahn sansal sang Kolonia Town Government, kalohkpen usuhs, kalohk wet wiaudahr ong koaros me wia towe mehlel de wiahier tohn usuhs mehlel ong Kolonia Town, ahpw mehlel irail akan me inengieng en kapidolong arail tungoal ahd ong nan usuhs lap en Kolonia Town, ong nan sehr en mayor en Kolonia Town, oh pwihn en kou kosonned en Kolonia Town. Usuhs lap en Kolonia Town koasoandier en wiawi ni Nopempe 14, pahr 2023, oh petition pahn langadahr oh kakehr pwukpwukda ni August 18, pahr 2023, kuloak 8 nimenseng ni ohpis en election chairman en Kolonia Town, oh ahpw pahn ritidi ni Septempe 8, pahr 2023, kuloak 5 ni soutik. Petition kan me pahn pwandasang ni rahn oh kuloak me sansal sohte pahn alahlda. Koaros me inengieng en wia candidate ong sehr en mayor oh pwihn en kou kosonned kakehr patohdo ni ohpis en election chairman ni rahn oh kuloak me sansal pwehn kak pwukada petition, oh petition kan pahn size ni weren mwohni tala 25. Kalahngan, sign Nixon Alden, election chairman, Kolonia Town Government. Kupwur akan, kitail mwahngiher audepen pakair kan me konehng sansalong kupwur akan. Pwehki kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, kuloak nan samatail station ansou kiset minit 24 mwohn kuloak 2 de minit 36 sipalalahr kuloak 1. Kitail pahn kak sapahli pwopwoud wei nan samatail program kamweit. Kalahngan kupwur akan koaros. Komw ketin mwahngih de patohwan me sang ni June 1 lel August 31, oh December 1 lel January 31, ale, saikada, de pil kamlahn wehi sohte mweimwei. Sohte mweimwei ale de doakoa kitohr en wehi sohte lipilipil. Sohte mweimwei ale de kemehla sohte lipilipil soangen wehi me mihmi de diarek nan oaroahr de pil pohn oaroahr en wasa sohte lipilipil nan Pohnpei. Ekei napwi ale de kemehla wehi sapwake me pwoate tikitik sang inches 27. Ekei napwi ale de kemehla wehi kalahp me pwoate tikitik sang inches 34. Pwe ken kak wehwehki. Sereti na topi. Ma woma. Ade. Ren love ren mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you again. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh ren love ren mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Ren love ren mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Ren love ren mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Became infatuated with your whole appearance. So much you when I talk to you, you never hear it. So much likes on your Instagram make you happy. I love you in person, made that the clearest. You know I'm busy, but not too busy for you. If I set the table, I always set it for two. If I light the candle, I'm trying to set the mood. And if I make a promise, I'm always seeing it through. one, two. This song I would like to dedicate to all of you. Kalahngan en kupwurkan koaros, maing ko kuloak en station en Sewiseht, minit 22, WR kuloak 3 mwurin souwas, mwail ketin kamwakamwaid sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, nan sapwellimar program en kamwaid pen kupwuramwail kan mwurin souwas mwahu en rahnwet. Ma ko pahn kesihsang rehmw, pil doakoiehdo nanpwungatail. Oi, I'm going to Pohnpei. Oi, kamatamani ie. Oh, I pahn loale tikino. Oh, tepin atail koasoio. Oh, I'm going to Pohnpei. Oh, I pahn loale tikino. Oh, kamatamani ie. Oh, tepin atail koasoio. Oi, I'm going to Pohnpei. Oh, kamatamani ie. Oh, I pahn loale tikino. Oh, tepin atail koasoio. Oh, I'm going to Pohnpei. Oh, kamatamani ie. Oh, I pahn loale tikino. Oh, tepin atail koasoio. Kowehte, kowehte, nan ei mour, nan ei mour. Kowehte, kowehte, nan ei mour, nan ei mour. Kowehte, kowehte, nan ei mour, nan ei mour. Kowehte, kowehte. Kalahngan Sang I pil wie mwomwohd, kalakalamw konehng. Ire irong kowe, mwenden nan madau. Apwal, omw lamalam, Sohte me iang karasaia me pahn duwe uhk. Sohte me pahn duwe uhk. Oh pein kapw oh. Sohte me iang karasaia me pahn duwe uhk. I mwahu kin uhk, yeah. Sohte me karanih uhk, ei. E kisehda pwe I en kawehwehiong uhk. Mohngiong iet pwongpwongki ahi mendahwei. Mohngiong iet pwalpweia. Pweida karanih men kena sakete worry. Don't worry, don't worry. I men karasana sama kowe me ahi, my baby. I men karasana sama kowe me ahi, my baby, no. Ia uraman en kowe oh ngehi, my baby. Kita kelehpw nan limpoak wei, my baby, no. Oh, ia sene pein ngehi aramas emen, aramas emen ni kak pahn, pahn pahn sohte lamalam, uhdahn I kan, ansou wet I men kena sang, kowe kelehpw I medemedewe. Sohte weliong, ma kowe pwe I men samwamwa, I men en kowe ta oh ngehi, ta kelekelehpwki, limpoak me sohte imwi, I'm so in love. I can feel that number, that love. When you giving that la, la, love. Baby, give me the call. Just give me the call. Baby, give me the call, I'll be yours. I men karasana sama kowe me ahi, my baby. I men karasana sama kowe me ahi, my baby, no. Ia uraman en kowe oh ngehi, my baby. Kita kelehpw nan limpoak wei, my baby, no. Girl, I wanna let the whole world know. Kowe me ahi, kowe me ahi. Let the whole world know. Kowe me ahi, oh no. Baby, let the whole world know, na, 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 na. Kowe me ahi. Oh, nah, baby, let the whole world know, na, na, na. Kowe me ahi. Men karasana sama kowe me ahi, my baby. Kowe me ahi. Men karasana sama kowe me ahi, my baby, no. Ia uraman en kowe oh ngehi, my baby. Ia kelehpw nan limpoak wei, my baby, no. Oh, no. Oh, no. Kowe oh ngehi. Iang, iang, kei weni pahn kupwuren Erekso ko, Pohnpei. Wauneki Sanahnken ko, Depend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalap keidi kan nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Re ketin kupwure pwe piraki me se pahpa. Pohnpei sapwingan, kapingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, kapingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, kapingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. It's my home and it's your home. It's where me and you, we both belong, yeah. Grab my shoulders, we go down by the beach. Rolling up a loud, getting sand in our feet, yeah. POHNPEI. Whenever they ask where I'm from, I say PNI. 96941, carry that all the way. For Pohnpei. Pohnpei sapwingan, kapingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, kapingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, kapingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. The son will treat his wife the way his father treats his mother. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Mwomwen en mwahnakapw emen apwalih ah tungoal werek pahn duwehte mwomwen sama ah kin apwalih ino. Duwen lepin pwuleien Pohnpei katihtihki, sohte uht kin wa mahn. Mehn kapoad sawet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration oh US Embassy. Kei wenipong kupwuren RXO ko, Pohnpei. Wauneki Sounkomour ko, Defend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalap keidi kan nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Re ketin kupwure pwe piraki me se pwapwa. Pohnpei sapwingan, sapwingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, sapwingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, sapwingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. It's my home and it's your home. It's where me and you, we both belong, yeah. Grab my shoulders, we go down by the beach. Rolling up a loud, getting sand in our feet, yeah. POHN PEI. Whenever they ask where I'm from, I say PNI. 96941, carry that all the way. For Pohnpei. Pohnpei sapwingan, sapwingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, sapwingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, sapwingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. Pohnpei, oh. Ei sapwei, oh, ei sapwa. Fishing and farming is the island way. Sun goes down, we about to drink some sakau tonight. We do it on the rock, we do it local style. People everywhere saying kaselehlie. Tropical paradise, let me show you the island way. The Pohnpei way. Hello, hey, devil kaselehlie. That's how we greet others coming down to Pohnpei. Listen to the greetings, we greet people with respect. No matter what the race is, respect is kept in check. Madele nimkiji wein uso kis devil nanej. Kali kerlikin lamalam pwente saleten. Kaselehlie kowe, kaselel from everywhere. Nan Pohnpei. Pohnpei sapwingan, sapwingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, sapwingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, sapwingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. Pohnpei, oh. Pohnpei sapwingan, sapwingan oh kaselehlie. Pohnpei sarawi, sapwingan oh me pil sarawi. Pohnpei kaselel, sapwingan oh kaselel. Pohnpei ei sapwatail, ei sapwatail, ei sapwatail. Pohnpei, oh. Ei wasa kousoan, sapwatail kaselel oh sarawi mehlel Pohnpei. Miniminpene sawaspene en kih Pohnpei kaselel. The Pohnpei way. On behalf of My Side Music, kaselehlie maing. Jalama. Ei pahn mwomwohdiso likin mamailo. Soangen mwekid wet, pwe udahn I sohte jalama. Ei pahn mwomwohdiso likin mamailo. I wie wahu ahi seli, oh kohda likin nan darao. Ooh, ooh, ahmw pahpa pwakihda, ahmw nohno patehng. Ira koaros uhdahn wasikiliong. Irail kapwilihong, kadehiong nan moangiong. Soangen mwekid wet, pwe udahn I sohte jalama. Ei pahn mwomwohdiso likin mamailo. Soangen mwekid wet, pwe udahn I sohte jalama. Ei pahn mwomwohdiso likin mamailo. I wie wahu ahi seli, oh kohda likin nan darao. Ooh, Adjust Production. KK. Uncle T. What is up? Fitness Production. Yeah. Limpoak en iran pwukat sohla, duwehte limpoak en rahn tio. Ooh, ooh. Pwe limpoak en Messenger oh limpoak en Facebook me rek oh weksang rahn tio. Oh yeah, oh I posted on the story, I'm in love with you, oh baby. E weksang rahn tio. Ooh, ooh. Limpoak en iran pwukat sohla, duwehte limpoak en rahn tio. Oh yeah, ooh ah. Pwe limpoak en Messenger oh limpoak en Facebook me rek oh weksang rahn tio. Oh yeah, ooh. Posted on the story, I'm in love with you, oh baby. E weksang rahn tio. Ooh. Tipasia. Fitness and KK alongside. Wanted me to break it down, don't get it. I said, okay, on Facebook Messenger, Cash App, I say, shoot away. Token that si pwe fete ni kuli, iwi kasi pwe tufekero peseri oh family pwe si de pet kawe. Mecheres de bak kei pwurai tongoro nge, wei reso tu si pwe ne were we feke. Face to face, kola pe kosoi pahn usu marambina. Ooh. Pwe rahn tio, face to face, kola pe kosoi pahn usu marambina. Pwe rahn tio, we fight and we break up, we break up and we make up. Like rahn tio. Ooh, oh yeah. Token ikere se usu, ewe token mera, mera. Oh yeah, oh ah. Kun token on Messenger me Facebook ese usu, ewe token mera, mera. Oh yeah, oh ah. Posted on the story, got me token ko baby. Ese usun token mera. Oh yeah. Mera, mera. Si face to face, kawachi perfect, ninge fubara. Oh yeah, oh ah, mera, mera. Si face to face, kawachi perfect, ninge fubara. Lakapwen wehi wet mehlel uhdahn mihmi rehmw. Mihmi rehmw, oh pil mihmi rehi. Wehi kan wehi wet mehlel uhdahn mihmi rehmw. Mihmi rehmw, oh pil mihmi rehi. Kilang pwe en uhdahn mwahu, e pwelten wehi sowet. Ahi tepwet me keieu mwahu me se kamehlele. E pahn kak mwahu ahpw mehlel nsenomw. Miniminten e pahn Kaun Sises, e uhdahn kerenpih. Lakapwen wehi wet me lel insenomw. Minimin penepahn Kaun Sises, e uhdahn guarantee. Nah sohte omw limpoak, nah sohte omw likilik, e pahn apwal ong en mwahu. Koasoandi mwahu en lakapw iei wia doadoahk mwahu rahnwet, kitail en nantihong. Uhdahn mehlel en wiahda mehkot mwahu pwehn kamwakid wehin Pohnpei. Kamwakid Pingelap me kapingamwarangi. Nah pek penehn at pwungamwail, e uhdahn guarantee. Nah sohte omw limpoak, nah sohte omw likilik, e pahn apwal ong en mwahu. Koasoandi mwahu en lakapw iei wia doadoahk mwahu rahnwet, kitail en nantihong. Uhdahn mehlel en wiahda mehkot mwahu pwehn kamwakid wehin Pohnpei. Kamwakid Pingelap me kapingamwarangi. Nah pek penehn at pwungamwail, e uhdahn guarantee. Nah pek penehn at pwungamwail, e uhdahn guarantee. When a man is educated, you educate a man. But when grandmothers, mothers, daughters, sisters, aunts, and nieces are educated, you educate the next generation. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Ma komw kasukuhlihda ohl emen, iei ohl tehmen me komw kasukuhlihda, a ma komw kasukuhlihda irail nohno kahlap, nohno, peinakapw, oh serepein kan, komw kasukuhlihda irail dih en mwuhr kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. Oh, Suwannawaan. Kowe me number one, eh. Ansou me I kilang kada, I kin kiluk mehlel, kowe me Suwannawaan. Ansou me I kilang kada, I kin kiluk mehlel, kowe me number one, eh. Hey, hey, Wanan. Oh, oh, Wanan, Wanan. Suwannawaan. I men sasair paliwaromwe. Oh, Suwannawaan. Kowe me number one, eh. Oh, Suwannawaan. Kowe me Suwannawaan. Mie serepein me udahn I kin lelki, e mihmi nan mahn ata. So, mie serepein me udahn I kin lelki, e mihmi nan mahn ata. Pwa, pwa, mie serepein me udahn I kin lelki, e mihmi nan mahn ata. So, mie serepein me udahn I kin lelki, e mihmi nan mahn ata. Pwe taman kida tapin nan me tapin tukasai. Kake mwomwen kala ahpw tumwomwen tai. Ahpw taman kasai. Ke kak ma, ke kak ma. My side. Dear kowe, you're the only one I love.